year's outstanding winner, Group 3. Thank you, Keigo. So I'm going to introduce the current issue and the solutions that we have discussed so far. Our topic is sea pollution, especially focused on sea plastics. Sea plastics negatively and greatly affect on tourism and fishing industry. According to OECD, the economical damage by sea plastics is estimated as much as $150 billion. In addition, sea plastics influence the ecosystem directly and perhaps the human beings. So this problem is definitely a global scale issue, but actually we do not really feel that we are getting involved in or drawbacks from it. But we could find so many sea pollutions on the coast in Saga, where we had stayed for 4 days. So we found this a global scale issue that is much more closely impacting us in each our everyday lives. Therefore, we made 3 main solutions to resolve a sea plastic issue comprehensively in the sea, in sea surface, and the coast. So from now, I'm going to explain our first solution, a robot which collects sea plastics in the sea. In this section, we are aiming to use satellite to find specific area where sea plastics exist. After finding where these are, the robot collects sea plastic from its mouth. This is the mouth here. And this one is shredder, and this is gonna make those plastics smaller because it might be too big to process. And after this, robot collects the amount of sea plastics, and those garbages will be thrown into a garbage bin, a trash bin, sorry. And from here, from this exit, and the trash bin keeps bacteria which can dismantle the plastics. In addition, this robot has eyes to broadcast via satellite in order to spread awareness to people in all over the world. Thank you, Rainer. So I will introduce about second one, and we are going to use plastic which can decompose naturally when it absorbs ultraviolet ray. The more these plastic absorb ultraviolet ray, the more decomposition rate will be rise. Then we find 2 methods. First, we use a drone, which can scatter liquids which help spread light to sea plastics. This drone can also get information from a satellite to help specify a place of sea plastics. Second, please look at this picture. We use a special satellites which can store ultraviolet rays. And these satellites irradiates strong ultraviolet rays better than normal ultraviolets. Using spin smoke effect is a third idea. Spin smoke effect is a superior technique to make some clouds effectively using the outer space atmosphere. The energy from the lightning will electrify this plastic. Then, using the static electricity, we will let the plastic to move and dispose. The first solution allows us to solve sea plastic issue in the ocean, and the second and third ones are effective to those on the coast and sea surface. Therefore, these comprehensive ideas are crucial to make the future of the Earth bright, with no plastic in the sea. Thank you. In addition, we would like to dive in deeper into the creations from the second place winners, Group 2. Thank you, Mia. As you heard, the problem we wanted to solve is global warming. And the solution we came up is to find a new energy source that won't produce CO2. And therefore, we choose
sunlight energy. And the name of the plan is To Be Plan. Our To Be plan, the TUV, stands for the Ultimately Bright Plan. Ultimately bright, ultimately because it is going to be the answer for the global issues that we are facing today. And brightly because it is relating to the sunshine rays of the sunshine and the bright ideas of our group. And most importantly, for a brighter future for our world. Okay, since we're using sunlight energy, we need solar panels. But the solar panels won't be placed on Earth, but on another planet. Specifically planet with a moon. Why moons? As you know, how our Earth moon protects us from the space rocks by its own gravitation force. We're going to use that method to protect the solar panels of the solar panel planet. Now, we have our new energy source and even took some of the safety measures too. The question is, how to carry it to the Earth? And the answer to that question is wireless charger. But when you're charging your phone with wireless charger, all you have to do is place your phone on top of it, and then it will be charged by the charger's electromagnetic field. We're using that method in the space. Think that smartphone is the Earth, and the charger is the solar panel planet, and it will do the same way. But there's one problem. What if the order is like this? Planet order is like this: Earth, Sun, and solar panel planet. There's the Sun in the middle. So we decided to use satellite to solve the problem. The satellite can receive the electromagnetic field and even send the electromagnetic field to the Earth. So we can solve the problem by that. So we received our energy at Earth. We have our new resource. How to sell it to the worldwide? What we want to do here is that we want the strong and rich countries to help the weak countries. To do that, every country will pay tax each year, equal taxes. And since every country is paying taxes, we can give away some of the electricity for free. And those parts will be determined by the rich countries, 30% of the usage, and given to the other countries. In conclusion, we believe that to be plan is going to be the answer to make this world better and brighter place. Thank you for that, Ashid. And that concludes our project explanation. As you heard, we all came up with mind-blowing solutions. But to get to this point, these past 2 weeks have been filled with waves of ups and downs, crashing against each other, and even sometimes feeling like giving up. But even through all of that, the support from our surroundings and our strong desire to create a better and brighter future for our Earth, we continue to push forward, where in the end, we ended stronger and more united than ever, with ideas that are unique, unpredictable, and out of this world. Lastly, we hope that you were able to share excitement and hope towards a better, brighter future. Thank you for listening, and we hope that we can make your short stay with us as inspirational as it has been to us. Thank you. Thank you very much. We have an expert, super expert today here, Dr. Wakata. Could you please give a comment? Okay, it's my honor to make the second comment and a wonderful presentation. So I truly enjoyed it. It's my honor to speak in front of Dr. Mahathir, and thank you very much for this opportunity. And as you mentioned, your presentation is full of unique, unpredictable, and out-of-this-world ideas. I'm so impressed with that. So there are some technical, glitch maybe you encounter if you want to build this, the satellites that you mentioned. But it's amazing, and I hope you will make this project profitable business in the future. And today's space exploration becomes international effort that spans around the world. And of course, many countries I worked with, the Malaysian astronauts in training in Russia. And there are a lot of issues, the global warming, and also the plastic issues on the ocean. It's a global issue, but there is a way to overcome this effort. It has to be done in international effort.
space exploration is the same. Today's space exploration becomes international effort that spans around the globe. Whenever different countries work together on the same goal, there's always challenges that we have to overcome based on differences in culture. But the final product always is a unique environment that pulls the intentions, intentions, and visions all together that will lead us to a safer world. So you have done an outstanding job and keep up a great job. And I look forward to seeing you in the space exploration world in the future. Thank you. Thank you very much, Dr. Wakata. So, thank you very much, students. To Dr. Mahathir, maybe you can give a comment when you speak.「それでは講義の方に移りたいと思いますので、セッティングをお願いします。So we would like to start the session with Dr. Mahathir. How to tackle? We have discussed about how to tackle all the problems in the earth. So I would like you to speak about the science technology could lead, how it could lead and contribute to world peace. Thank you very much. And if you can make some comment to the students. Thank you. Thank you very much once again for this opportunity to speak to young people, and not only from Japan, I believe from other countries as well. Ladies and gentlemen, boys and girls, firstly, I would like to congratulate the students just now who made their presentation on how to resolve a problem that is already with us today. はい、皆さんありがとうございます。本日は若い方の前でお話しする機会をいただきまして本当にありがとうございます。最初にまずプレゼンテーションをなさった若い方たちに心からお祝い申し上げたいと思います。もうすでに、世界を脅かしているさまざまな問題について皆さんはいかにそれを解決するかについて、討議をなさったということで大変、お祝いをまず申し上げたいと思います。Well, when we discovered how to make plastics out of petroleum gas and the like, we thought we had made a great discovery that is going to help us. まず最初にですね、プラスチックを発明したとき、あるいは石油、そしてガスなどの活用について発見し、その活用技術を私たちが生み出したときには、私たちは人類を非常に助ける大きな偉大な発明をしたのだと信じたわけです。One of the qualities of plastic is that it's not biodegradable. しかし、プラスチックの一つの特徴としては、生物分解をしない、自然界の中には分解して戻らないという特徴がありました。Once you produce plastic, it's going to be with us forever. つまり、プラスチックというのは、一旦生み出してしまえば、半永久的に私たちの世界にそのまま残ってしまうという物質だったわけです。Very soon we found the problem of getting rid of the waste, plastic waste. ですからすぐに私たちはいわゆるプラスチック製品の廃棄物をどうやってなくすべきかという大きな問題に直面することになったわけです。No matter what you do, it's going to be there. つまり何をやってもプラスチックの廃棄物はなくならないという現実があったわけですね。
you can chop up the plastic into tiny bits, but even then, it can be a danger to human life and animal life. もちろんプラスチックを細かく粉砕するということはできました。しかしそれでもなお人類の生命、そして動物の生命を脅かす存在であることには変わりなかったんです。If you try to burn plastic, it produces poison gas, and that is bad for all living things. そしてプラスチックを燃やそうともしましたけれども、燃焼してしまうとむしろ毒性のあるガスが発生してしまう。それで、全ての生命に、危険が及ぶということも分かってきました。But plastic remains a very important material for construction of things. And today we use a lot of plastic in the construction of aircraft, for example. 例えばプラスチックというのはですね、いろいろな商品を消費する上では大切な物質になってきております。例えば多くのプラスチックというのがですね、たくさんのものを使う上ではそれが包装材として使われるという重要な物質になっているわけです。So as we use more and more of plastics, we have the problem of dealing with the waste, the plastic waste. It doesn't go away. つまりプラスチックというのは製品として大量に使えば使うほど問題も大きくなってくる。廃棄物が増えるばかりで決してそれは消えてしまわないという問題があるわけですね。And that is a problem that the student group was trying to tackle. そして今日の学生の皆さんたちが何とか取り組もうとした問題というのはまさにその問題そのものであったわけです。They have come up with mind-blowing solutions. で、その問題に対してはもう本当にびっくりするような、本当に信じられないような解決策を今日ここで提示してくださいました。It's a beginning. で、それが work now. 皆さんにとっては第一歩でしょう。これからはそれを実現するためにさまざまな努力を皆さんはしていかなければなりません。And as they continue to work on the solutions, eventually, I'm quite sure they will find a way out, a way of disposing of plastic waste. そしてそれを継続的に皆さんが続ければいずれはですね、この問題を解決できるような、つまりプラスチック廃棄物を何とかして処理できるような解決策に至ることだろうと思います。I would like to congratulate them for their efforts, and I hope that they will continue.And maybe come up with a real solution one day. ですからそういう努力を始めたということで皆さんに今日ここでお祝いの言葉を言いたいわけです。ぜひですねこの努力をこのまま続けていってください。そして実際にいつか皆さんが具体的な解決策を他の人の前に提示できる日が来ることを私は心から願っております。Well, I've been asked today to talk about science and technology.Whether science and technology will be good for humanity and for living things in this world. さて今日私はですね、科学技術についてサイエンスとテクノロジーについて話をするようにという依頼を受けました。この科学技術というのは人類にとってそして地球上のありとあらゆる生命にとっていいものであろうかということを考えたいと思います。I have very frequently told people that it is not the material that is a problem. It is the human beings handling the material. でこの問題については私はいろいろな人ともうすでに話し合いを続けてきました。その結果今ここで申し上げたいのはこのプラスチックなどの化学物質、あるいは科学とか技術とかによって生み出された物質が問題なのではないということです。そうではなくて、それを使う人間の側に問題があると言いたいと思います。Take the knife, for example. It can be used to carve beautiful things. 例えばですね、人間のニーズによって物をどう使うかの方が問題だという例としてナイフを例として挙げたいと思います。ナイフは使いようによってはですね、非常に美しいものを彫刻として、刻むということはできるわけですね。But the knife can also be used to kill people.
でもナイフは同時に人を殺すために使う道具にもなります。And throughout the history of humanity, it is the choice, they are given the choice of making use of instruments for good or for evil. そして人類の歴史を振り返ってみると、さまざまな道具が使われてきましたが、その都度人間には選択肢が与えられました。その道具をいいことのためにも悪いことのためにも使えるという選択肢は常に人間の手の中にあったわけです。Just as a knife can be used to carve things, beautiful things, or to kill people, science and technology present the same choice to humanity. つまりちょうどナイフと同じように美しいものを作るためにも使えるし、人を殺すためにも使えるというように、科学技術というのも同じものです。いいことにも悪いことにも使えるというその選択肢は常に人間が選べる選択肢なんです。We can use science and technology for the good of the people or to destroy people. ですから科学技術も人々の役に立つようにいいことにも使えますけれども、人類を破壊するような他の人を殺すようなことにも科学技術は使えるわけですね。And Japan and the Japanese knows this best. 日本、そして日本の皆さんはこのことを一番よく分かっている人々だと思います。Science discovered the way of fusion and diffusion of atoms and the like. And instead of making use of this perhaps in curing diseases, they invented a bomb and they dropped the bomb in Hiroshima and Nagasaki. つまり科学技術的な発見によって、例えば原子核の分裂だとか融合だとかさまざまな技術開発が行われました。もちろん科学技術によって、病気を癒すような薬も発見されたということがあります。しかし原子力技術の開発によって結局爆弾が作られて、この日本で広島と長崎に原爆が落とされたというのも事実です。 It's not science and technology that is bad, that created the bombs. It is the decision of the people who studied science and discovered ways and means of killing more people. つまり爆弾を生み出すような科学技術がそのものが悪いのではないのです。そうではなくて、その科学技術を研究して、そして人を殺すような爆弾を作ろうと決定したその人間側が間違っていると私は思います。Today in science and technology we are discovering new materials, new processes, new reactions, and it is up to us whether to use this for the good of humanity or whether to use this for killing people. そして、現代の世界でも多くの科学技術的な発見が行われております。新たな物質が生み出され、新たな製造工程が生み出され、新たな科学的ないろいろな反応についても研究が進み、発見が進んでおります。ですからそれをどう活用して人間のために生かすかどうかというのはまさに私たちの決定に関わっています。あるいはそういった科学技術を使って人を殺すために使うのか、それも私たち人間の決定によって決まるわけです。 It's not science and technology which is bad, it is people. People and our present civilization, our beliefs, our value system, which is wrong. Because every time we discover something, we think about how to make use of that discovery to kill people. つまり私が言いたいのは科学技術そのものが間違っているのではないということです。人間の方が間違っているんです。今の現代社会における文明、そしていろいろなものに対する信じ方、信念、価値観、その中に何か間違っているものがあるんですね。人間側の方がいつも何か発見するためにそれを活用しようとはするんだけれども、結局その中に人を殺すためにその新たな発見を使おうとする、そういう人間がいるということが人間側の過ちだと私は思います。It is said that the Chinese discovered explosives and they used the explosives in order to make noise to chase away devils.
でかつて中国人が火薬を発見しました。つまり、爆発するような成分というものを生み出したわけですね。ただしその当時の古代の中国人たちはその花火のようなものを爆発させて、悪霊を追い払うということのために使おうとしたんですね。But when this discovery, this explosive reached the West, the people there decided that this is a good way of sending missiles to hit their enemies further away. ところがこの、火薬などの爆発する成分の発見についてこの技術が西洋社会に伝わった時にですね、そこの人たちはどうしたかというと、結局はこれをもっと配達させてミサイルのようなものにしようと、それによって敵を打ち負かそうというような発想にまでつながってしまったわけです。 All the time the technology was used in order to reach further and further away. Until today we have missiles that can travel thousands of miles and hit the target, a pre-identified target. で今現在ではですね、その技術がどんどん発展していって、より遠距離にミサイルを届けるような開発が行われるようになりました。今現在のミサイル技術でもってすればですね、あらかじめ設定した目標に対して、随分遠くからミサイルを撃ち込むということはもう現実にできるようになったわけです。 Every discovery, every new material that is found is studied, analyzed, and in the hope that they will contribute towards killing more people. つまり新たな発見がなされるたびに、新たな物質成分が作り出されるたびに、それが研究され分析され、そしてそれが何のために使われるようになってきたかというと、もっともっと多くの人をいっぺんに殺せるように、そういう技術の開発に貢献してきたというのが現実ですね。 And now they have reached a stage when their scientific discovery would enable them to destroy the whole world. で今現在どの程度まで、それが到達したかというと、もう世界中の人類全部をいっぺんに破滅させてしまうほどの技術というのは、今現在の私たち人類は科学的発見の結果として、それを手にしたという時代になったわけです。 At the same time, the same science and technology can be used for the betterment of human beings. しかし同じようにですね、全く同じ科学技術が人類の幸福のために、より人類を幸せにするために、福利厚生のために使うことができるというのも同じ時代の発展でした。 Today we are discovering many new materials that can be used in medicine, and we can use radiation for curing cancer, for example. 例えば今現在もいろいろな新たな発見が行われておりますけれども、新たな成分を生み出して、今までになかった医薬品を作るとか、あるいは放射線技術を開発して、がんの放射線治療に生かすとか、そういうこともできるようになっているわけですね。 So the decision is made by us whether to have science and technology to enable us to kill more people or to cure more diseases. つまりいかなる決定権も私たち人間の側にあるということを言いたいわけです。新たな科学技術がどんどん発展していったときに、それをより多くの人を殺すために使うのか、あるいはより多くの人を癒すために、治すために使うのかという決定は私たちがしなければなりません。 What I'm trying to say is that science and technology can be good or can be bad, but the choice has to be made by us. もう一度私が繰り返し皆さんに言いたいのは、決定権は私たちにあるということです。科学技術は良くも悪くも使えます。でも使い方を決めるのは私たち人間なんですね。 We claim to be civilized, but actually we are not civilized because we still think that one way of solving problems, conflicts between nations, is by killing people. で、私たち人間はもうすでに文明化された
文化的だというふうに思い込みがちですね。そういう主張をする人たちもいます。でも私はまだ人類はですね、それほど文明化されていないと思います。なぜかというと、現代社会においていろんな問題が起きたときに、例えば国家間の紛争などがあるときにですね、その問題の解決として、解決策の一つとして現実に取られているのが、多くの人を殺した方が勝ちという考え方だからです。We now have many new equipment, tanks, airplanes, bombers, fighters, armored cars, battleships, etc. These are created through scientific knowledge, but the purpose is to kill people. And that shows that we have not yet grown out of the primitive life where we think only of killing people. で、今現在はもうたくさんの機器や装備などが開発されていますよね。航空機、爆撃機、戦闘機、それから戦車、戦闘車両などですね、様々なものが生み出されてきました。しかしですね、それ何のために作られたかというと、その他科学技術を生かしてより多くの人を殺すために作られているわけですね。だからこの現実を見るとですね、私たち人類はまだまだ原始的な時代から抜け出てないんじゃないかと思うんですね。原始的な考え方、つまり相手を殺した方が勝ち、たくさんの人を殺した方が勝つという問題解決のやり方を信じていた原始時代から、私たち人間はまだ成長しきってないんじゃないかという気がします。Primitive people do resort to violence in order to resolve their tribal problems, but we claim to be civilized.And yet we are using primitive methods of solving conflicts between us. で、原始的な生き方をしている人たちというのは、問題解決の方法としては暴力を使います。つまり部族間の争いというのはお互いが戦って暴力で相手を打ち負かした方が勝つというやり方ですね。一方、現代人の私たちは自分たちは文明化されているんだと言いますよね。ですけれども、どうなんでしょうか。問題解決の方法というのが相手と戦って、勝った方が言うことを聞いてもらえるというような考え方ですね。それは暴力による問題解決という方法を取っている限りは、私たちは文明化されているとは言えないんじゃないでしょうか。If we claim to be civilized, then we must reject violence in the solution of our problems.もし私たちが自分たちは文明人だと訴えたいとしたら、私たちは問題解決の方法として暴力を使うというやり方をまず拒否しないといけません。Our behavior is governed by our value system. そして私たちの行動というのはですね、私たちがもともと持っている価値観によって決まってくるものですね。We do not steal, for example.Not because of the law, not because of the policeman, but because we know that stealing is wrong. 例えば、物を盗むということは私たちは悪いと思ってますよね。盗まないですね、普通は私たちは。それは盗んではいけないという法律があるからとか、警察官が取り締まっているからとかいうことではないんですね。価値観として人のものを盗むのはいけないんだと私たちみんなが信じているからです。War will only stop.If we begin to think that killing people is wrong. そして同じことが戦争にも言えると思います。戦争は絶対に止められます。ただしそのためには私たちが人を殺すことは、戦争で殺すことは絶対に悪いことだと信じる、その価値観を持ってこそ初めて実現すると思います。In our society, killing a person is regarded as a crime.of murder, and the punishment may be death. 例えば今の現代社会で私たちは人を殺すということは犯罪だというふうに信じていますね。例えば殺人を犯せばそれは死刑に値するというふうになっています。But we glorify the killing of millions of people. We give them medals, we put up statues, and we mention their names in our history books. しかしその
殺す相手の数が何百万人にもなったら話が違ってくるんですね。戦争で何百万も殺した人には、栄誉を与えます。勲章を与えます。時には銅像を建てたりします。あるいは歴史の本に英雄として記録したりもしていますね。So we can see a conflict of mindset or values, where killing one person is a crime, but killing several million people is not a crime. つまりここにですね、私たち今の現代人が抱えている矛盾があるんですね。私たちの考え方、私たちの価値観そのものの中に矛盾があるわけです。一人を殺せば犯罪とみなすが、戦争で何百万人も殺せばそれは犯罪ではないというふうに考えてしまっているんです。You as the future leaders of your nation, if you develop a value system which rejects killing, whether of one person or a million person, as a crime, then you will have to ensure that the weapons used specifically for killing people should not be in your hands. もし皆さんが未来のリーダーとして、それぞれの国の将来のリーダーとして活躍するとしたら、皆さんはぜひ一つの価値観を生み出していってほしいと思うんですね。それは人を殺すことを拒否するという価値観です。一人の人を殺すことも、戦争で何百万人の人を殺すことも、どちらもダメなんだと。そのための武器は使ってはいけないと。人を殺すような道具、武器そのものは人間は手にしてはいけない。というような価値観をぜひ皆さん、将来のリーダーとして生み出していってほしいと私は願っています。So the future leaders of your countries, you as future leaders of your countries, must grow up to believe that killing people, whether one person or a million person, these are crimes. ですから皆さんはそれぞれの国での次世代のリーダーとなるべくここに集まった人たちです。未来のリーダーである皆さんはぜひ成長して、一つの信念、価値観を持ってほしいと思います。一人を殺すのも戦争で何百万人を殺すのもどちらも人間としてはこれは犯罪なのだというふうに、信念を持って生きていってほしいと思います。If you believe that killing people are crimes, then you will not use the knowledge, science and technology in inventing more weapons to kill people. もし皆さんが人を殺すことは犯罪だという信念を持って生きていってくだされば、きっと科学技術、そしてその科学技術から生まれた知識などをより多くの人を殺すために使う武器を開発するためには使ったりはしないだろうと思います。Science and technology can render the world much cleaner, as you have suggested during your presentation just now. たった今プレゼンテーションをなさってくださった皆さんの例のように、科学技術はより多くの自由を将来の人類に与えるものだと思います。そのような信念を持ってぜひ生きていってほしいと思います。 Imagine if all the billions of dollars spent in inventing new weapons is spent instead on inventing ways of cleaning up the mess that we have produced from plastics. Then the world would be free from plastic waste. ちょっと皆さんも想像してみてください。今現在武器の開発のために何百億ドル何千億ドルというような軍事予算が使われていますね。それはそういう使い方をせずに、今の現代社会の中で大問題となっているような環境汚染だとかプラスチックの廃棄物などをきれいに取り除く処理のために使ったらどうでしょう。そうすればその大きな多額の投資によって世界は今よりもずっときれいな、そしてプラスチック廃棄物に見舞われていないような世界が生まれると私は信じています。 If the huge sums of money spent on developing weapons and the time taken is instead devoted to curing cancer, for example, using science and technology, by now we would have found a cure for cancer. もしも
科学技術に投資している多額の資金がですね、武器開発のために投資している多額の資金が行き先を変えて、例えばがんの治療のための研究資金に使われたらどうでしょう。そういった科学技術の開発発展の仕方をすれば、私たちはもう今の段階でがんの治療法が見つかっていたかもしれません。So the choice is ours. The choice is yours. You can promote the belief that weapons are meant to kill people, and we should not be producing weapons that can kill more and more people. ですから選択肢は今の皆さんの手の中にあります。私たちの手の中に、皆さんの手の中にあるわけです。もし皆さんが人を殺すための武器はいらないと、そして、より多くの人たちが殺せるような武器をどんどん開発し、製造するようなお金の使い方はいらないと、そういう価値観をどんどん世の中に広めてくれたら、私たちはより良い科学技術の使い方ができると思います。Young people must demonstrate against their governments so that the governments will not spend money on creating new weapons. 若い皆さんこそにですね、政府に対して意見表明をしてほしいと思います。皆さんの考え方をデモンストレーションして、政府予算は武器の開発や製造には使わないでほしいと、ぜひ伝えてほしいと思います。And when you take over the leadership of your countries, then you will promote the idea that developing weapons, thinking about solving problems through war, should be regarded as criminal, and you will lead your nation to have a very pacific ideology that rejects war. ですから皆さんがいずれ成長して国のリーダーとして、リーダーシップを発揮するような世代になった時はですね、ぜひ私が今皆さんに伝えているような考え方を広げていってほしいと思います。武器の開発はもうしないと。そして紛争解決のためには戦争という暴力を手段としては使わない、戦争は犯罪行為であると、もっともっと皆さんが平和のために活動するということ、そういう考え方を広めていってくださればと願っております。I believe that if you reject war and you use your money to make life better through science and technology, then you would have created a better world than is found today. そして私が今信念を持って言えるのは、もし皆さんの世代の若い人たちが戦争というものを問題解決の手段として拒否してくださったら、そしてさまざまな政府予算、お金などをですね、より人間の生活を良くするために使うように、そういう方向で生きていってくださったら、科学技術をどんどん人の人類の福祉のために使うようになってくださったら、皆さんが生み出す将来の世界は今現在のこの時代の世界よりもずっと素晴らしい、輝かしい世界になっていると思います。At that stage, you can claim that humanity has at last become civilized. その時に初めてですね、人類は文明人になったんだと言える時代が来ると思います。This is your burden in the future and even now to make humanity a much more civilized humanity. そして今私がこうやって伝えているようなことが皆さんにとって、果たさなければならない課題ですね。つまり人類が今以上に文明化していくために、文明化された人類として生き延びるために皆さんが果たさなければならない課題というのが今日からもう果たさなければならない課題というのが今ここにあると思います。Thank you. はい、以上で私のお話を終わります。どうもご清聴ありがとうございました。Thank you very much. それではQ&A に移りたいと思います。はい、じゃあアリ君。Good morning yang amat bahagia, Tuan Dr. Mahathir dan Mohamad. My name is Mohamad Izzat Bimawansana from Johor Bahru, Malaysia. I thank you for your lovely speech today. So, being a part of the Look East policy myself,
I'm receiving the scholarship from the Malaysian government. And I believe that not only can we benefit from the technological advancements and also the industrial advancements of Japan, but also we can benefit from the social welfare and also the political system that Japan has itself. For example, the renunciation of violence and war, which is written in their constitution. So do you believe that in the near future, Malaysia can achieve that type of achievement, renouncing war and violence and actually establishing peace within its country? はい、モハメッドと申します。マレーシアから参りました。素晴らしいご講演本当にありがとうございました。私自身は、ルックイースト政策を取ってくださったおかげで、その奨学金を得て、こちら日本に来ることができました。で、おっしゃるように科学技術への投資というのは非常に人類にとって貢献するものでありますが、また産業への投資、そしてこの日本ではですね、社会福祉政策などさまざまな面で、非常に見習うべき点があると思います。特にですね、日本国憲法では戦争放棄を謳っております。そういった面でマレーシアはどうでしょうか。いずれは戦争放棄を憲法で謳うとか、暴力としての戦争を廃棄するとか、そういう時代が来ると思われますでしょうか。The Look-East policy is not just about acquiring knowledge and studying the systems and success of Japanese technology and industrialization. 確かにルックイーストポリシーというのを私は取りましたが、それは単純に日本の知識を学び、あるいは制度を学び、日本がどのように産業工業界で成功してきたかというそのやり方を学ぶことだけを私が目標としていたわけではありません。It's about studying how Japan after the Second World War, having lost to the West, somehow or other recovered very quickly and very quickly became the second biggest economy in the world. でそれはどちらかというとですね、第二次大戦で西洋社会に敗戦した日本が、あるいは日本人が非常に短期間のうちに、国土を回復し、そして世界第2位の経済大国になったという、それがなぜかということを学ぶというのがルックイーストポリシーの目的だったわけです。それを理解したかったわけです。The behavior of a person or a nation is a function of the value system of the person and the nation. で一人一人の個人が取る行動、あるいは国家全体が取る行動というのはですね、そこの国あるいはそこの国民が持っている価値観を機能して発揮させるというその表れだと思うんですね。If you are laid back and seek the easy way out, and you will not strive to overcome problems, then you will not progress. もしですね、非常に怠けてしまって簡単なやり方ばっかりを模索して、そういうやり方ばっかり求めてですね、目の前の問題を解決しようとしなかったら、やはりその国あるいは国民はですね、決して進歩発展することはできないだろうと思います。I came to Japan for the first time in 1961, and I saw how busy and how hard the Japanese people were trying to recover the result from the results destruction of the World War. で私が初めて日本に来たのは1961年でした。その時目の当たりにしたのが日本の国民の皆さんの働き方だったんですね。本当に勤勉に一生懸命時間を使って国土の復興に励んでいました。第二次大戦の結果、国土は焦土として破壊されていましたけれども、それを何とか再建しようとして、国民が必死に働いていたという姿を見たのが1961年だったんです。If you read the book by Akio Morita, founder of Sony, he will tell you that in his book that at that period, the Japanese worker was willing to work and be paid only with a bowl of rice with some soy sauce.
でその当時時代のことを書いた本がですね、森田昭夫さんの本があります。ソニーの創設者ですね。その本を見ればその時代の日本人の労働者がどのような生活をしていたかはっきりわかると思います。もう本当に日本人は一生懸命働いていたと。たった一杯のご飯とそれにちょっと醤油をかけただけの食事でも満足して、そして自分から働こうとしていたという姿が書かれています。Even with that low pay or hardly any pay, they work very hard to make a success of whatever it is that they would do. そしてもう本当にその当時の賃金は安かったんですね。ほとんど無報酬でお金をもらわずに働いていた人たちもたくさんいたぐらいです。それでもその当時の日本人というのは自分が与えられた課題について、何かやらないといけないことについて成功するまで必死で頑張ったという当時の姿が描かれています。If they had demanded 1 million yen for any work that they do, obviously there will not be any payment because the owners or the investors had no money. And if they demand for high pay, Japan would never recover. でもしですね、その当時の日本人労働者が例えば100万円とか、自分がこれだけの仕事をやってるんだから高いお給料をもらいたいと言ってもですね、その払えるお金もなかったんですね。その事業家、企業のオーナーにしろ、投資家の方にしろ、日本人自体がお金を持ってなかったんです。だけれども、その当時一生懸命働く日本人の労働者が高い賃金をよこせと言っていたら、それからその当時の日本の発展、産業界の発展はなかったと思います。So if they had not worked hard, Japan would not recover, and they would not be enjoying better pay, better life today. もし当時の日本人労働者が一生懸命あれほど働かなかったら国土の復興はできなかったでしょうし、その後に、高賃金をもらえるようになったり生活水準が上がったというような日本人の生活の豊かさというのは実現できなかったと思います。That is part of the Japanese culture, and I had hoped that people who were sent to Japan to study here would not only acquire knowledge but also acquire the value system of the Japanese. That is to say, they must work hard and be honest in order that they will gain later and their country will become developed. ですから私はですねぜひそういった、いわゆるそれが日本の文化となっている面をですね、マレーシア人にも学んでほしかったんですね。ですからルックイースト政策でマレーシアから留学生を日本に送って、学んでほしかったわけですが、それは日本の知識だけではなかったんです。そうではなくて日本人が当時持っていた価値観を学んでほしかったんですね。つまり勤勉に働くことはいいことだと、誠実に生きること、正直に生きることはいいことだと、そうして今頑張れば後で豊かさがもたらされると、そういう考え方を身につけてほしかったんですね。The last government in Malaysia emphasized high income without talking at all about the work ethics that you should have and the productivity which makes you deserve to have high income. で前のマレーシア政府について言いますと、やはりですね国民に対して高い賃金、高い収入というのを約束したわけです。だけれどもその時にいわゆる労働倫理といいますか、勤労の精神だとか生産性を高めるとかいうようなことは強調しなかった。ただ口先だけで、とにかく収入が上がるよというようなことを言ってしまった面があります。でもそれをやめさせたかったということです。Thank you very much. はい、次の質問。はい、じゃああなたとそれからこうやってる人ね。はい。Good morning. I'm Yushen from Penang, Malaysia. So Excuse me, the last part. What was the question? The last part?
in order to achieve the ideal Look East country, or perhaps the Wawasan 2050, what should, and in Mahathir's opinion, what should Malaysians do? はい、ありがとうございます。おはようございます。質問ですけれども、2050年に向けて、ルックイースト政策の結実として理想的なマレーシアで、実現すべき目標がありますけれども、そのためには今のマレーシア人はどのようなことをすべきだとお考えでしょうか。Well, always find a good model. And we believe, or I believe at that time, that Japan presented a good model in terms of work ethics and productivity and a willingness to sacrifice in order to grow and develop the country. So if we adopt some of their value system and we behave like them, I think that Malaysia will become like Japan very quickly. はい、いつも私が言っているのはですね、いいお手本に学べということですね。私の信念としては、かつて日本には非常にいい、マレーシアのお手本があったと思います。勤労精神、あるいは繊細性の高さ、そして、後に成長を促すために今を犠牲にして一生懸命働くというような考え方がありました。ですから、その日本人が持っていた価値観のいくらかをですね、マレーシア人が取り込んで、そしてかつ日本人が取っていたような行動のある部分はマレーシア人も取り入れるというようなことをすればですね、マレーシアも非常に短期間のうちに日本のような成功を収めることができると思います。Thank you so much. はい、ありがとうございました。愛媛県から参りました、水谷優斗です。本日は素晴らしいご講演ありがとうございました。マハティール首相は、1960年代の日本を見て、日本人が自身を犠牲にして働くというその働き方に非常に感銘を受けられて、ルックイースト政策を始められたと思うんですが、今の現代を生きる日本人はそのような、考え方を持っている人がとても少ないと僕は感じます。そこで現代の日本人が世界の人々に向けて誇りに思うべき日本人の素晴らしさは何だと思いますか？ I'm Yuto Mizutani from Ehime Prefecture. Thank you very much for your wonderful lecture. I understand that you visited in Japan in 1960s and observed the hard-working Japanese with high work ethics, and you brought in the Look East policies. However, I don't of the world to develop Japan. So what would you expect the modern day Japanese to do? Well, in the first place, you have this future leaders meeting so that you will know what is wrong in what you are doing now and make corrections. You know that your old Japanese value system was the one that helped Japan recover. So if you can remember that and you follow that and you forget about these too many modern values like wearing torn trousers and dyeing your hair, that anybody can do. But the ethics is what will build the country. はい、そうはおっしゃってもですね、今ここで、日本の次世代リーダー養成塾をやっているというぐらいですから、今の皆さんは非常に立派に働いている人たちだと思います。ですから何か間違いあるいは良くないことがあると思えばですね、それを是正する修正するようにすればいいと思うんです。今ここに集まっている皆さんというのは日本人ならではの価値観というのは分かっていらっしゃると思うんですね。ですからかつて良いとされた価値観を思い出して、それに従わればいいと思いますし、良くないと思うことがあればですね、それを直していけばいいと思います。
ただもちろん今現在ですね、なんか破れたジーンズを履いたりとか、いろいろ物を壊したりとか、いろんなことが目についてダメだなと思えば、それは皆さんの手で直していけばいいと思います。Thank you so much. はい、次。あなたと、それから、はい、あなた。長野県から来ました高校2年生の実吉圭です。本日は貴重なお話をありがとうございました。私は以前新聞会社の企画で海外学生派遣記者としてアメリカに取材に行ってきました。その時私は初めて人種による差別を受け、とてもショックを受けました。差別があることは分かっていましたが、実際自分自身で差別を受けて、差別はとても切なく悲しいもの